Au cavuta na vakavinavinaka na veikidavaki sa tau. Au vakavinavinakataka na veiqaravi levu, na veiwasewase kece sara a qaravi tiko kina na vuvale ena macawa rua ni veivakalotutaki sa oti, sa mai qarava rawa kina. Vakavinavinaka vei kemudou na qase, nomudou veitokoni kei na qaravi na cakacaka levu ni veivakabulai ka dau gadrevi kina na ligamuni na qase ena veigauna ni veivakalotutaki. Vakavinavinaka tiko nomuni veitokoni. Kau vakavinavinaka vei kemudou na Powerhouse, dou masumasu tiko e Centenary. Vakilai na kaukauwa ya. Vakilai. Ka tou tiko mai Malevu na macawa sa oti, sa au vakadinadinataka tiko ni lako tiko yani kena masumasu. Kau vakavinavinaka nomudou veitokoni na valenilotu levu Centenary ena veimasulaki me nanumi tiko kina na veiqaravi. Yakavi nikua tou sa na tekivu tale tiko mai Verata. Kau sa rogoca ni dou sa na masumasu tale yani ena vula oqo o Sepiteba. Ena mai rua tale na valenilotu ena tabacakacaka o Suva, mai Tabuaewai, ka vaka kina e Kauvula, Kaudamu kei Kalili. Ni na oti a Sepiteba taucoko, Okotova taucoko, tou sa toso tiko ga kina na vuvale, sega ni dua na macawa e cegu. Ia Noveba me va na macawa keitou sa na tiko tale tiko kina ena wasewase o Suva, tabacakacaka o Suva. Au sa cavuta tiko na vakavinavinaka ni valenilotu levu oqo sa tokoni keitou tiko mai. Kevaka e qai sega o Viti taucoko, sa rauti keitou vakavinaka na veitokoni ena valenilotu levu e Centenary. Cavuta tiko kina na vakavinavinaka. Kau vakavinavinaka ni sa tadola rawa na veivakalotutaki ena valenilotu Centenary kei na koro turaga. Au a masulaka tiko mai. Masulaka. Turaga, gauna cava, vanua cava ena qai laurai kina na kaukauwa au sa veiqaravi tu kina oqo ena vica vata na yabaki? Sega ni dau laurai tu. Ia na ka yaco ni Centenary eke, 100 plus viewers era sarava mai. Ka taba ena veitaba ni tukutuku kece. Lako tu na kena kacivaki na retio, lako na TV, na ka yaco i ke. Ia ya sa yaco oti tale ga na veivalenilotu. E taba tale ga, 100 vata tale ga na viewers. Sa yaco oti tale ga na veivalenilotu i Viti qo. Ia sega ga ni rogo me vaka qai yaco e Centenary. Au a masulaka, gauna cava kei na vanua cava, au marau. Gauna e lako tu kina na veitalanoa ya, au sega ni via kauwaitaka. Baleta au kila ni sa sauma na Kalou noqu masu me mai rogo sara ga, laurai ena valenilotu levu oqo dau vakaliuca tu na lotu Wesele. Da vakavinavinaka kina ni sa liwa tiko na cagi ni Yalo Tabu, na ruve e biliga tiko na drua. Sa liwa vakavinaka sara tiko ga ena gauna oqo. Sa vakilai sara tiko ga na toso ni Yalo Tabu ena ilakolako oqo, ka gadrevi vakalevu kina masu. Sa vakavinavinaka kina. Kei na gauna, sa kaya tiko ni vanua donu kei na gauna donu e biuta na Kalou. Na gauna sara ga e sa vakacacani tu kina o Jisu e Viti ena gauna oqo. Jisu kei Jiova rau sega, e sega tale ga ni dua na nodrau mana. Ya na itukutuku sa kaukauwa tiko e Viti, sa ra bale kina eso na italatala, o ira na dauvunau. Ena macawa vica sa oti au vunau tiko, au veivakadeitaki tiko kina ena veika oya. E vinaka cake na coronavirus, e ca o koya na veivakacalai, na vuki tani. Na iVola Tabu e tiko kina ena imatai ni Timoci wase 4 tikina e 1 ena 2, na vuki tani mai na vakabauta, na veivakacalai ena gauna sara i muri oqo, ena ivakavuvuli ni tevoro. Ia, au sa veivakadeitaki kina, kau sa vakavinavinaka ni gauna donu sara ga me basika laurai tale kina ni sa bula tiko o Jisu, kei na yacana, kei na nona kaukauwa, mana, veivakurabuitaki, e laurai ni sa yaga tiko ga ena gauna oqo. Au vakavinavinaka tiko kina vei kemuni, noda masu vata na kena tadola mai na mata ni katuba ni veiqaravi ka yaco kina me rogo e Viti. Ia, vakavinavinaka ni sa tadola, sa raica pepa, veika kece sa yaco ena veitalanoa sa nanumi tiko mai me na caka. E sa tokona lotu Wesele. Mai tokona rawa ya, mai basika na itutu ya, baleti kemudou na valenilotu Centenary. Nomudou a tu vata kei au na ivakatawa, tuirara, na italatala qase, talatala veivuke, ratou na italatala. Meda tu vata kina, me sa mua na ilakolako ni soko tiko na drua ena lako yani vou. Koya eda sa lako tiko kina oqo. Ia nikua, e au na sega ni vunau. Au via vakadeitaki keda ga ena ka vakarerevaki, ka vakadomobula, ka sa tiko sara ga oqo. Oqo e vakarerevaki, e vakadomobula. E malumalumu na nuclear. Koya oqo e duatani sara. Na veivakacalai ena vuku ni vosa ni Kalou. Au sa via vakadeitaki kemuni na vavakoso, rairai au na talanoa oti ga. So ga na tiki ni Vola Tabu na biuta mai. Dolavi na noda kacivi ni siga levu nikua ena vosa oqo. Vosa nei Jisu. Vosa sara ga nei Jisu. Nona tukuna o koya na vosa oqo ena Joni 14:12. E dina, e dina, au sa kaya vei kemudou, o koya sa vakabauti au, ena kitaka tale ga na cakacaka kau sa kitaka. Ia, ena kitaka na cakacaka uasivi cake ena ka oqo. Baleta ena uasivi cake tale eso na ka ena cakava o ira era vakabauti koya. Baleta au sa lako cake vei Tamaqu. Ena cakava o koya na cakacaka vata ga au cakava, ia ena uasivi cake. So tale na ka ena cakava o ira era vakabauta. Oqo na vosa nei Jisu. Au laveta cake mai oqo baleta vica na ka e rogo ena gauna e yavavala kina na ka e yaco e ke. Dua, e tukuni sega ni dau caka i valenilotu na ka oya. Sega ni dau caka i valenilotu. Era vola mai, so sara ga na italatala ya. Au qai kauwai ga niu mai vaqaqai au, e dodonu me ra vaqaqai o ira. Do they know their Bible? Do they read their Bible? Sega ni dau cakava o Jisu. Au na vakadinadinataka mai na Vola Tabu. E cakava o Jisu mai na valenilotu cava? Sega ni dau cakava o Jisu na ka oqo. Sega ni dau cakava i valenilotu, ya na ka e lako tiko mai. From the talatala, from the talatala. Qai vakasamataka. Kena ikarua, sega ni dau caka i valenilotu, e sega ni dau cakava o Jisu. Sega ni dau cakava o Jisu. Kena ibalebale, e sega ni vakaivolatabu na ka au cakava tiko. Kena ikatolu, koya rogo sara ni tutu ni vunau oqo ena Siga Tabu sa oti. Keitou rogoca na lotu i ke. E sega ni dau veivakabalei na Yalo Tabu. It's a heresy. False teaching. It's false. It's not biblical. We rebuke in Jesus' name. E vakacalai keda. Ni na ivavakoso, da qai vakasama, we are on the last days. There are false teachers. Even the talatala. Au sa dodonu meu tukuna, dodonu me ra vaqaqai o ira. Baleta e lako mai na volamata, eda rawa ni vakadinadinataka na volamata, ni sa tu na nodra comments i kea. E lako sara na itutu ni vunau oqo, sega ni dau veivakabalei na Yalo Tabu. Kevaka sa sega ni veivakabalei na Yalo Tabu, o yau sa cakacaka sara tiko ga ena cakacaka ni kaukauwa ni tevoro. Baleta au sega ni cakava, au sa kaya tiko vei kemuni, o yau sega, eda tautauvata ga o keda sara ga oqo. Jisu ga qai lako i loma oqo kei na nona Yalo Tabu, ko qai cakacaka oqo. Au sa sega ni kila. Ia, au sa vakanuinui vei kemuni na ivavakoso, au via vakadeitaki kemuni ena siga levu nikua. Na ulutaga era sa na rai tiko beka na papa, ni tudei, kakua ni a valati ena veika e sa yaco tiko oqo. Au tekivu ena Veitalai. Marika 3:13, 14. Veitalai nei Jisu e vaka toka oqo. Dou lako, dou lai vunau. 14, dou lai vakasevi ira na tevoro. Ya na veitalai ya. Dou lai vunau, dou lai vakasevi ira na tevoro. Marika 3:13, 14. Au sa biuta sara yani vakaivolatabu. Me rawa ni matata sara ga ni yavu na iVolatabu na ka e lako tiko oqo. Vakasevi ira na tevoro. Au tara na vakasevi ira na tevoro. Baleta oqo ga e ka vou. Vaka e ka vou vei keda. E au sa qai tarogi ke ena 1995. Meu talatala, au tukuna sara ga i ke, au tucake sara tu ga i sana oqo. Au tukuna kina, e au na noqu isolisoli. Au dau veimasulaki ira, vakabulai na tamata. Au dau cemuri ira tale ga na tevoro. Yaca i Jisu. Au tukuna ke, 1995, niu sa qai cavuti meu talatala. Mai na gauna ya, sa qai vo tu qo. Na vakasevi tevoro. Gauna sa vakasevi tevoro kina o Jisu, ena Marika 3, qai vaqo ratou na wekana, sa lialia. Sa lialia. Baleta e ka vou. Au sa lako toka ga vakatalanoa. Sa lialia. Ka vou. Lako mai o ira na qase ni lotu. O ira na qase ni lotu. O ira na qase ni lotu. Elders of the church. Qori e kaukauwa ni Pelisepupi. Qori kaukauwa nodra na turaga ni tevoro, koya veivasevi ira tiko kina na tevoro. Qai lai wilika na Marika 3, tikina e 21, 22. Qai vaqo o Jisu ena 23. Ena rawata o Setani me yavi Setani? Ena rawata o tevoro me yavi tevoro? Ena kaya tukuna o Jisu. Sa qai basika mai kina na vosa oqo, koya e vakarevaki oqo. Ena Marika 3:28, 29. Ena rawa ni bokoci o koya e vosa vakacacataka na Tamana, Kalou Jiova. Koya ga e vosa vakacacataka na Yalo Tabu, ena tu ga vei koya na nona ivalavala ca ka sega ni mudu. Ni sa cakacaka na Yalo Tabu ena veivakabulai, qai dua e kaya tiko ni sega ni cakacaka na Yalo Tabu. Me vaka era tukuna oqo, tukuna o Jisu, nona ivalavala ca e tu vei koya ka tawamudu. Kena ibalebale oqo e dua na ivalavala ca e sega ni bokoci rawa. O koya e go against the Holy Spirit ena gauna ni veivakabulai. Au sa via vakadeitaki kemuni sara ga oqo. Kila ni sa rogoca tale tiko o Viti, rogoca o vuravura. Ka au via tukuna tiko ena siga nikua me matata, baleta e tarogi tiko ira na veitalatala, sega ni bau lai tarogi yani o koya e cakava tiko na cakacaka. Ni yavu tu vakaivolatabu na cakacaka au qarava tiko, meu vakadeitaki kemuni kina, baleta o ni a sa rogoca i ke, sega ni dau veivakabulai na Yalo Tabu. Vakasevi tevoro ena loma ni valenilotu. Koya caka i ke, vakalewai vakalevu. Ni caka tu na centenary. Ra tara mai, e, sa caka tu na centenary. E lai caka vakacava tu i kea? Ena Marika wase e 1, tikina e 21. Sa vakavuvuli tiko o Jisu ena siga ni vakacecegu ena loma ni valenilotu. Au na Siga Tabu ya, oti na caka lotu, oti na lotu, au sa qai lako yani me vaka ga na veivosa mai Bagasau, au sa qai qarava na veiqaravi ya. Qai basika ga mai vata i koya na. Au sega ni dau namaka me yaco na ka oya. Sega tale ga niu kila e tiko se sega. Ia na kaukauwa ga ni Yalo Tabu, au vakabauta o yau. Koya ra sa veileti tiko kina oqo, via vakadeitaki kemuni, e au mada, e a sa kaukauwa ga ni Yalo Tabu. Not by might, not by power, but by my spirit, says the Lord. Sakaraia 4:6. Dua na tamata yalo velavela. Vakatavuli tiko o Jisu, dua na tamata yalo velavela e qoqolou tiko. Dua vei iratou na masulaki tiko ke, o koya rheumatic heart disease, dua vei iratou. Siga Tabu ya, masulaki mai Bagasau, masulaki tale ke. Siga Vakaraubuka, Siga Tabu na Vakaraubuka, rheumatic heart disease ya. Ratou qai lai raica e valenibula levu qori, vukica vaqo, vukica vaya. Sa sega tale ni dua na mate. Ia o koya sa vakarau tu me sele na gone qo. O cei e cakacaka tiko? O cei? Ke sa sega ni Yalo Tabu, ia sa tevoro e cakacaka. Au via tukuna tiko ya. Malevu, dua tale ga na gone, rheumatic heart disease, Moniti masulaki, Tusiti lai jeki, Lautoka. Koya gone, qai lai jeki Lautoka, sa sega tale ni dua na mate. E rheumatic heart disease. Turi dra balavu, e mudu, e cava. Io ira era bale kece tiko. O cei e veivakabalei? Ke sa sega ni Yalo Tabu, ia sa sega ni rawa ni o yau, bale sa tevoro. Na italatala e tukuna ni tevoro. Sa nona statement sara ga. E via tukuna ga mai o koya, tevoro e veivakabalei tiko ya. Baleta sa sega ni Yalo Tabu. Sega ni dau caka i valenilotu na ka oqo. Ia au sa via tukuna oqo, veivakatavuli tiko i valenilotu o Jisu, dua na yalo velavela e qoqolou tiko i loma ya. Qoqolou tiko. Qai vunauca o Jisu. Ena tikina e 25. Marika 1, 21, 23, 25. Vunauca o Jisu, mo galu ga. Lako tani mai. E qai tukuni, 26, sa bitabitalaki koya, qoqolou na domo levu, sa qai lako tani na tevoro. Na bitabitalaki koya eda sa raica tiko ga oqo. Ia sega ni dua e tu tu ga me davo tu, sega. Era na tu kece tu ga, era na bale ga i ra. Sa bale oti o Saula. Sa bale oti o ira sotia ni Roma. Sa ra bale oti. Ia sega ni dua e kau mai, ena tu cake ga, e kau tu cake ga mai. Bitabitalaki koya, vica vata, kena ivakadinadina e dua ga au taura mai qo, baleta ga ni caka sara tiko ga i valenilotu, ni tukuni mai, sega ni dau caka i valenilotu na ka qo. Talatala, you must read your Bible. Study your Bible properly. Au na kena tamata, kena tamata au kacivi na gauna oqo meu tukuna na dina. Sega ni rawa ni da vakasesei tiko na ivavakoso. Sega ni rawa ya. Bitabitalaki koya, ke bale o koya na tu cake tu. Na bale ira, ena qai bitabitalaki koya. Koya ga sa lako tiko, cici tu. E dua sega ni masulaki mai Edenville, e Katolika, sega ni via, e tu na koya lai raica tu ga. Sa mani madua ni lako yani, sa qai mani lako mai ke. Ena veisiga i ke e cake qo e caka tu kina na ka oya, sega ni taba. E caka tu ina ofisi ko veisiga. Ko e lade, ko e qasi, ko e dolo, ko e kaila, mai cake qo ena veisiga. Kai Idia, kai Jaina, veimatatamata. O cei e cakacaka tiko qo? Yalo Tabu se tevoro? Ni qai sauma. Vakaraubuka, sa lako mai na Katolika qo. A qai mai kerekere, talatala, au madua ni lako yani kea. Au sa qai tekivu masu ga sa daradara me mai qai kaikaila i cake, sa moqemoqe. Sa vosa mai. O iko tamata mai vei? O iko na tamata kaukauwa. Koya na tevoro sa lako mai ya. Basika mai. Tukuna o koya, sa masulaki mai na veivanua kece qo. Sega ni sa stop. Sega ni dau luvata na nona ivava na marama qo. Loma ni vale, tuba, ena dara tu ga. Sega ni luvata, baleta na yavana i ra sa momosi tu ga. O koya qai lai kida mai sa tu ena car park i tuba. Ni qai tucake mai ya sa sega ni vakaivava, sa lako mai na simede ya, lako mai vale, sa mai dau. Ai. Au sa sega ni vakaivava. Sa oti na mosi ni yavaqu. Vakaemeni mada i kea. Veivakabulai tiko na Turaga. Bitabitalaki koya, e dolo yani na marama qo. Vakadua ki tuba. Au via tukuna ni vaya, au via vakadeitaka ni rawa ni vaya na cakacaka ni Turaga ni Yalo Tabu, ni sa via cakacaka na nona gauna. Au sa nuitaka ga ni na sega ni dua na veiyalomatarotarotaro tale se vakatitiqa. Au sa via mai vakadeitaki kemuni sara ga. 127. Rogoca. Qo na irairai sara ga ka tu qo e Viti. Ka vakabibi vei kedatou na lotu Wesele. Keda na lotu Wesele. E vakabibi vei ira na italatala. Vica na italatala, negative comments tu mai. Mera rogoca, mera kila. Baleta sega ni sa rogo na domoqu ena dua na gauna. Au sega ni vola e dua na ka na veivosaki ya. Mera rogoca, mera qai kila. Ni sa sega sara tu ga, au sa yavu sara mai qo na iVola Tabu. Au vakavinavinaka niu lesu tu ena 10 na kaloko nikua, meu mai tukuna kina qo. Ni qai rogoca na ka sara ga qo e yaco tiko na gauna qo. A ra sa kurabui kece ga. 127 ya, ena Marika 1. Sa kurabui kece ga, ka veitarogi kina vakai ira, ka kaya, a ka cava beka oqo? Ya na ka yaco sara tu ga i Viti qo. Ia vei keda tu ga na lotu Wesele, Pentecostal churches, o ira na italatala i Viti qo, i vuravura, era supportaka mai na ka yaco. Era vakanuinui vinakataka mai. Because they know their Bible. They study their Bible. Na ka qo na vosa ga ni Kalou. Kena karua, you must fast and pray to receive this power. Sega ni kila ka, no. Sega ni ka ni kila ka. Must pray and fast. Ke sa sega, vakacocoiri, veitalia o talatala. Veitalia ra qai mai talatala, au na italatala. Au via tukuna dina ya. Baleta o ira sara ga era sa laurai tu qo ni ra mamada tu nodra kila nodra iVola Tabu. Ni ra doudou mera comments mai, au sa doudou tale ga meu sa tukuna yani. Rogoca, a ka cava beka oqo? Vakasamataka qo e dodonu mera taroga o kemuni na ivavakoso. Sega ni nodra taro mai na italatala. Qo sara nodra taro ira. Na comments era caka mai, ke bale nodra taro ira qo. A ka cava beka oqo? Rogoca tale na kena karua. A cava beka na ivakavuvuli vou qo? E sara na ka e lako tiko qo. A cava na ka vou qo? Ka vou, ka vou mai vei? Au sa 10 na noqu yabaki ni cakava tu na cakacaka qo. Me qai ka vou, it's all in the Bible. But people, they don't read and study their Bible. That's why it is new. Ya na vuna e vou kina vei keda. Keda wilika tiko na noda iVola Tabu, sega. Raica, oi, oi, qori e normal tu ga. Ka ga e dodonu me dau yaco. E yaco i valenilotu, e yaco ni cemuri na tevoro. Rua na ka oya. A ka cava beka oqo? A cava beka na ivakavuvuli vou oqo? Ka ni sa vakarota vakaturaga o koya na yalo velavela, a ra sa talairawarawa vua. E vakarota. Sa vakarota o koya. O Paula me vakarota ena Cakacaka 16, lako tani, biuta na tamata qori ko na tevoro ena yaca i Jisu. Sa vakarota o Paula. Keitou ga tou vakalelewa tiko, o tamata vakacava e vakarota tiko ena yaca i Jisu na tevoro qori, tamata mai vei? Keitou dau vaka tu ya na nodatou vosa. Au kaya tiko au sega ni vunau. Au talanoa tiko ga, au via vakadeitaki kemuni ga na ivavakoso. Tamata vakacava qori? E rawarawa tiko vua. Sa tukuna o Jisu, o koya vakabauti au ena cakava na cakacaka vata ga au cakava oqo. Ia ena cakava na cakacaka e uasivi cake mai na kena au cakava. Baleta e rawa ni levu tale na ka mysterious e rawa ni cakava na italatala. Kevaka e fast, if they pray, if they study their Bible, read the word, ena rawa ni caka tale na veika lelevu cake. Au sa vo tale tiko e levu na ka lelevu cake, au sa kerea tiko ga vua na Kalou me yaco mai. Sa vo tiko ya. Sa vo tiko. Ena yaco mai. A sa rogovaki sara na kena irogorogo ki na veiyasana kece ga. Sa vo. Na miracle, the healing, e tete kina vakatotolo the kingdom of God. Au tukuna tiko mai cake ya, one miracle is better than 1,000 sermon. One miracle. Baleta na miracle ya e tete. Era ciciva mai na Idia. Era ciciva mai na veimatalotu. Keitou tiko mai Malevu ya, cici tale yani i Suva oqo, e so lai bosulaki tale ya. Lai cici mai Nadi. Na veimatalotu. Sinai. Ia oqo e valenilotu lailai ga veisureti mai ya. Ia, e sinai. Taba, lako mai. Baleta na cava? E tete, e tukuni. Ya na irairai, ko e tu sara tu ga oqo, e vo tiko vei kedatou na lotu Wesele. Ia, it's already there in the Bible. 2,000 years ago. Sa tiko qo. Au sa nuitaka ni oni sa dei vakavinaka na valenilotu kei na ka e yaco ya, e cakava tale ga o Jisu. E tukuni tiko mai ni sega ni dau cakava o Jisu. Sega ni dau bale na tamata ena Yalo Tabu. Sega ni dau caka i valenilotu na ka oqo. A cava e lai taba tiko mai kina vaqori? E cava? Jisu heal tale ga o koya na public. Rai tu ga na tamata, rai sara tu ga, caka na healing o Jisu. Koya so era kaya tiko mai qo, a cava e lai caka tiko? E me cava tale? Jisu e dau veivakabulai tale ga e public. Lako tu ga o Jisu, lako mai dua, vakabula, rai qo, rogo qo, ka kece ya, cakava tale ga in public. Ia oqo e caka sara tiko ga na veivakalotutaki. Au sa nuitaka ni sa na dei. Sa dei ga o Centenary, sa dei kece o Viti ya. Emeni. Au sa tinia noda lesoni. Ya na draki qo. The unbelieving believers. The unbelieving believers. O ira tamata vakabauta, tawa vakabauta. Qarauna de dua o iko tiko qo. Tamata vakabauta, tawa vakabauta. Tiko na isoqosoqo ni vakabauta, io tamata tawa vakabauta. Sa tucake o Jisu na lesoni qo. Qo na ikarua ni veitalai, karua ni nona veitalai o Jisu. Keda eda kila tiko ga na imatai ga ni veitalai. Au vakayagataka na karua ni veitalai qo. Keda kila tiko ga na imatai ni veitalai ena Maciu 28, 18, 19, 20. Sa soli mai vei au na lewa, dou lako, dou lai papitaisotaki ira, vunauci ira, vakalotutaki ira, vakavulici ira, papitaisotaki ira. Tolu. Ena Maciu 28 na veitalai ya. Au taura tiko o yau na veiqaravi qo na Marika 16, koya au lai wilika nikua. 17. Ia, e vaqo na kena italanoa. Tucake o Jisu, rairai vei Meri, lako mai o Meri mai tukuna vei iratou na le 11. The believers. Qai tukuna vaqo, ni tukuna, sa keirau sota kei Jisu, tukuna ratou, sega, keitou sega ni vakadinata. E volai na iVolatabu sara qo. They don't believe. Era sega ni vakabauta. Ia ratou muri tu tolu na yabaki. Rawa ni so tale ga e lako tu mai qo, sega ni vakabauta na ka e caka tiko qo. Sega ni vakabauta tu. Lako tale mai o rau na lako vanua. Rau lako tale mai. Vei iratou na ilawalawa qo, o ratou na tisaipeli tiko ga le 11. Keirau sa raici Jisu, keitou sa sota sara mai kea. Keitou sega ni vakabauta. Raica, ratou muri Jisu tu. Sa tukuna vei iratou o Jisu ni na tucake tale, ratou sega ni vakabauta. Unbelieving believers. Sa rua ya, kena ikatolu ni lesoni qo, rairai sara mai o Jisu. Jisu sara sa lako mai. Raica na nona yaco mai o Jisu. Dou tamata tawa vakabauta, tamata yalo kaukauwa. Kena ibalebale, o ira kece era sega ni vakadinata tiko na cakacaka e caka tiko qo, era tamata tawa vakabauta, tamata yalo kaukauwa. Kua ni o tiko na category ya o iko. Veisautaki iko. Kevaka o tiko sega, e tukuna o Jisu, kemudou tamata tawa vakabauta, tamata yalo kaukauwa. Sa oti, sa qai kaya o koya, dou lako yani. Dou lako. Dou lako. O ira kece era vakabauta, e rua na ka au vakayagataka tiko qo. Era na cemuri ira na tevoro ena yacaqu. Na veitalai ya, sa volai sara ga, da sa wilika oti. Ni a wilika vata na ivavakoso. Sa koya sara ga sa caka tiko qo. In the name of Jesus, leave that woman, leave that body, in the name of Jesus. Lako tani, sa koya sara ga. Tukuni ga yani ya, sa mai moqemoqe na tevoro. Tukuna e cava o tabaka tiko kina? E yaco ga mai na ka oya. Au sega ni kila e tiko vua na tevoro, o koya lako mai ni tauvimate. Mosi na uluna, mosi na ketena, tudra balavu, kenisa, o ira lako mai ni tauvimate. Au sega ni kila na ka e tu vei ira. Au masulaki ira ga, baleta e tukuna na iVola Tabu, dou tabaki ira ni tauvimate e ligadra, ena ligamudou, era na bula. Koya sara ga. Au lako ga meu lai masulaki koya. Koya na ka yaco ya, au sega ni kila, au sega ni namaka, qai Kalou ga e cakacaka i kea. Me biuta tani mai, i vosa vei ira. Baleta o Jisu, a kau yani vua e dua na gone lailai, e dua na gone, tukuna vua o tamana, Turaga, na gone qo e lialia tiko o koya. E bavulu. E yalowai tiko. Dau bitabita laki koya na buka waqa, e biuti koya ena wai, ni sa dau yacovi koya na lialia. Qai vaka ga qo o Jisu, tevoro, sega ni vosa o Jisu na lialia ya. E vosa ga o Jisu, ya lako e raica na Maciu 17. E vosa ga o Jisu, tevoro, lako ki tuba. Lako, mai yali yani na lialia. Kena ibalebale e tu na evil spirit vata kei na mate. Dodonu me deliver-taki kina e dua. E savasava kece tiko na ka. Ni kakua ni ririko, ni kakua ni rere, e dei tiko na ilakolako because it's biblical. Ia ratou sara ga na unbelieving believers qo, qai vaqo o Jisu, dou lako. Dou lako, dou na lai tabaki ira na mate e ligamudou, era na bula, dou na cemuri ira na tevoro ena yacaqu. Stop. Tikina e 20, qai totoka na tikina e 20. Ya na vanua e tautauri sara mai kina na noqu cakacaka. Na cakacaka e caka tiko qo. Ni sa raica tiko e Centenary. Nuitaka ni sa na rogoca qo, ni sa na tokona vakalevu sara yani. Da masu vata tu i ke. Baleta na masu ga ya ena sautaninini kina na tevoro kece ga e Viti, e vuravura. Na sereki o vuravura. Tikina e 20, kevaka ni rogoca vakamalua e vaqo. A ra sa lako yani. Jisu, da rogoca mai cake na tikina 19, sa kau cake o koya. Sa ratou tiko. Sa ratou qai lako. Sa lako. A ra sa lako yani. Kena karua, sa cakacaka vata kei ira na Turaga. Kena katolu, a ra sa vakatakila na vakatakilakila, signs and wonders follow them. Me ivakadinadina ni nodra vunau. Kena ibalebale, when they preach, sa oti ga na vunautaki Jisu ni Dauveivakabulai, sa ivakadinadina sara ga healing, delivering. Sa ivakadinadina. Sega wale ni ra rogoca na itukutuku i Jisu, era sa sarava tale ga e matadra ni sa ia tiko na veivakabulai. Me ivakadinadina ni nodra vunau. E ga na ka e caka tiko. Sa tiko sara ga ena iVola Tabu. It's biblical base. Ena sega ni dua e yavalata kina na veiqaravi. Au via vakadeitaki kemuni ga de so ena lomatarotaro tu ena negative comments sa tiko qo. Au sa nuitaka ni sa vakadeitaki keda na iVola Tabu. Eratou rawata vakacava me ratou lako ni ratou ga, they were unbelievers. O iratou qo, ratou tawa vakabauta, tukuna o Jisu, dou tamata sega ni vakabauta. Eratou rawata vakacava? Ya na gauna sa lako mai kina ki vei iratou na Yalo Tabu. Ni sa yaco mai vei kemudou na Yalo Tabu, dou na rawata na kaukauwa. Dou na qai dau tukuni au, au vunau tiko na veivakalotutaki ena Jisu ga. Ni na rogoca, ke o ni na muria na ivunau e lako tiko qo, au vunautaki Jisu tiko ga. Sega ni o Eparama, sega ni o Josua, sega ni dua tale. Jisu ga au vunautaka tu ena veimacawa kece ga au veivakalotutaki. Baleta tukuna o koya, dou sa rawata na kaukauwa, dou qai lako, dou na qai dau tukuni au ena veivanua kece ga. Au tukuni Jisu ga. Ni o koya ga na noda iVakabula. Ia, au via vakadeitaki keda edaidai, eratou rawata na Yalo Tabu. Au sa nuitaka ni o ni na masu muria tiko yani na ilakolako oqo. Au via tukuna e dua na vakadinadina bula. Tou sa tiko mai Malevu, sa raica sa via play up tiko na nodatou ka ni vosavosa. Neitou ka ni vosavosa. Sa tukuna sara vei na luvequ cauravou. Tou sa vinakata e dua na ka vou. Tou cici tiko ga mai Malevu, na siga levu ni siga Vakaraubuka, kau wili noqu text tiko ga me raici ira na masulaki na ka kece. Talatala, tou dau taleitaka nomudou program. E dua na sound system e tu qo vei keitou, au via solia yani me nomudou. Au nanuma ga ni ka lailai. Qo ko e via 20,000 grand. Ka levu. Na Kalou. Au vakavinavinaka ni so e ke financial support taka tiko na ministry ena gauna sara ga qo. Vakavinavinaka tiko kina. Ia au sa mai cava kea noqu via vakadeitaki kemuni na ivavakoso. Ena siga levu edaidai, vinaka vakalevu sara. Sa nuitaka ni da na tu vata, eda na masu vata. Tou sa tekivu na rawa ga i ke, sa liwa tiko na cagi ni Yalo Tabu. Sa liwa tiko. Au vinakata sara ga me rogoca o Viti, rogoca o vuravura na noqu itavi ena siga levu nikua. Me ra rogoca na italatala, rogoca na italatala qase. Na veinuitaki ni Kalou e kacivi au mai kina me tosoya na drua. Ena Lako Yani Vou sa toso tiko qo. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni veivakadeitaki vei ira na ivavakoso ka ra rogoca e dua na itukutuku ni veivakacalai. Ena macawa sa oti au sa mai vakadeitaki ira. Vinaka vakalevu nomuni kacivi au ena Siga Tabu oqo me rawa niu vakadeitaki ira ena itukutuku oqo. Turaga, me yavavala tiko ga na Yalomuni ena yalodra na ivavakoso, me rawa ni keimami tu vata ena veivesu levu sa cakava tiko na tevoro ena keimami maliwa. Sega ni dau laurai tu e liu, sa qai votu cake edaidai. Nuitaka ni ko ni sa na biliga tiko ga na drua oqo me soko wavokiti Viti, ka basika mai kina na yavavala ni Yalomuni. Vinaka vakalevu Turaga na nodra veitokoni na valenilotu oqo. Qai vakalougatataki ira kina na Kalou. Masu vakavinavinakataka na aua totoka oqo, ena yaca i Jisu neimami Turaga ka iVakabula.